Non so che cosa devo fare? Devo chiamare la polizia No, no, no Lo saprebbero tutti, no Aspettiamo Aspettiamo Che cazzo vuol dire aspettare? Che quello fa i porci come dico a mia figlia E io qui non farò un cazzo di niente Col cazzo io lo vado a cercare E io lo ammazzo, hai capito? Io lo ammazzo